We will start today our evening with the poetry of Sri Aurobindo. As we know who lives here and who is visiting here, we know that Sri Aurobindo word is very important somehow for our growth, for our understanding in our development, for us, all of us. So we're going to honor it today. We will speak in different languages also, whatever was translated and whatever we managed to bring here in our community, Auroville. So I would like you to come together for this journey with us, to join us, for this vibration, whatever we would like to create. Switch off your phones, please, or put it on silent mode. And we will begin. Gradually, the horizon becomes distinct, the path grows clear, and we move towards a greater and greater certitude. It matters little that there are thousands of beings plunged in the deepest ignorance. He whom we saw yesterday is on earth. His presence is enough to prove that a day will come when the darkness shall be transformed into light, and thy reign shall be indeed established upon earth. O Lord, divine builder of this marvel, my heart overflows with joy and gratitude when I think of it. My adoration is beyond all words. My reverence is silent. शनैः शनैः दृश्यमानं भवति क्षितिजं स्पष्टी भवति मार्गः वयमपि अग्रेसरामः उत्तरोत्तरम् आश्वासनं प्रति नातिचिन्त्यं यत् सहस्राधिकं जनाः सघनतमे अज्ञाने निमग्नाः वर्तन्ते यं वयं ह्यः अपश्याम सः तु पृथिव्यां विद्यते तस्या उपस्थितिः एव एतत् प्रमाणयितुं पर्याप्ता यत् आगमिष्यति तद्दिनं यदा अन्धकारः प्रकाशे रूपान्तरिष्यति तव दिव्य साम्राज्यं च पृथिव्यां स्थापयिष्यति एव। हे प्रभो, अस्य महदाश्चर्यस्य दिव्य निर्मातः एतद् चिन्तयनेव मम हृदयं हर्षेण कृतज्ञतया च आप्लावितं भवति। असीमा खलु अस्ति मम आशा शब्दातीतं वर्तते मम आराधनं मौना चास्ति मम श्रद्धा।
Light, endless light. Darkness has room no more. Life's ignorant gulfs give up their secrecy. The huge inconscient depths unplumbed before lie glimmering in vast expectancy. Light, timeless light, immutable and apart, the holy sealed mysterious doors unclose. Light, burning light from the infinite's diamond heart, quivers in my heart where blooms the deathless rose. Light, in its rapture leaping to the nerves, light, brooding light, each smitten passionate cell in a mute blaze of ecstasy preserves a living sense of the imperishable. I move in an ocean of stupendous light, joining my depths to his eternal height. Light, endless light. Be wide in me, O Varuna. Be mighty in me, O Indra. O sun, be very bright and luminous. O moon, be full of charm and sweetness. Be fierce and terrible, O Rudra. Be impetuous and swift, O Maruts. Be strong and bold, O Arima. Be voluptuous and pleasurable, O Bhaga. Be tender and kind and loving and passionate, O Mitra. Be bright and revealing, O dawn. O night, be solemn and pregnant. O life, be full and ready and buoyant. O death, lead my steps from mansion to mansion. Harmonize all these, O Brahmaspati. Let me not be subject to these gods, O Kali. Is this the end? Is this the end of all that we have been, and all we did or dreamed? A name unremembered, and a form undone? Is this the end? A body rotting under a slab of stone, or turned to ash in fire? A mind dissolved, lost its forgotten thoughts? Is this the end? Our little hours that were and are no more, our passions once so high, being mocked by the still earth and calm sunshine. Is this the end? Our yearnings for the human Godward climb, passing to other hearts deceived, while smiles towards death and hell the world. Is this the end? Fallen is the harp, shattered it lies and mute. Is the unseen player dead? Because the tree is felled where the bird sang, must the song too hush? One in the mind who planned and willed and thought, worked to reshape earth's fate. One in the heart who loved and yearned and hoped, does he too end? The immortal in the mortal is his name. An artist, Godhead here, ever remolds himself in diviner shapes, unwilling to cease, till all is done for which the stars were made, till the heart discovers God, and the soul knows itself. And even then, there is no end.
Est-ce la fin de tout ce que nous avons été, de tout ce que nous avons fait ou rêvé? Un mot oublié, une forme défaite. Est-ce la fin? Un corps pourrissant sous une dalle de pierre ou dont le feu réduit en cendres. Un mental dissous, perdu, ses pensées oubliées. Est-ce la fin? Nos petites heures qui furent et ne sont plus. Nos passions, jadis si nobles, moquées par la terre immobile et le calme soleil. Est-ce la fin? Notre ardent espoir de voir l'homme s'élever un jour vers Dieu, passant à d'autres cœurs trompés, tandis que le monde sombre dans la mort et l'enfer. Est-ce la fin? Tombée, la harpe gît, brisée, muette. Le joueur invisible est-il mort? Parce que l'arbre est abattu où chantait l'oiseau. Le chant, lui aussi, doit-il cesser? Lui, qui dans le mental préparait, voulait, pensait. Lui qui refaçonnait le destin de la terre. Lui qui dans le cœur aimait, aspirait, espérait. Lui aussi, a-t-il une fin? L'immortel dans le mortel. L'immortel dans le mortel est son nom. Une divinité artiste ici-bas se refaçonne en forme plus divine. Jusqu'à, sans cesse, sans repos, jusqu'à ce qu'on découvre pourquoi naquirent les astres, jusqu'à ce que le cœur découvre Dieu et son âme se connaisse. Et même alors, il n'y a pas de fin. Even through the tangled anarchy called fate, and through the bitterness of death and fall, an outstretched hand is felt upon our lives. It is near us in unnumbered bodies and births. In its unslackening grasp, it keeps for us safe the one inevitable supreme result no will can take away and no doom change. The crown of conscious immortality, the Godhead,
promised to our struggling souls when first man's heart dared death and suffered life. One who has shaped this world is ever its Lord. Our arrows are his steps upon the way. He works through the fierce vicissitudes of our lives. He works through the hard breaths of battle and toil. He works through our sins and sorrows and our tears. His knowledge overrules our nescience. Whatever the appearance we must bear, whatever our strong ills and present fate, when nothing we can see but drift and veil, a mighty guidance leads us still through all. After we have served this great divided world, God's bliss and oneness are our inborn right. 灵魂的心声。即便命运纠缠混乱，死亡与跌倒令人痛苦不堪，我们在生命中仍然感觉到有一只伸出的手，就在我们身边，生生世世相伴。它始终为我们紧握着一个必然的终极结果，没有任何意志可以夺走，也没有任何厄运可以改变。当人心开始冒险，出生入死，承诺让我们挣扎的灵魂彰显神性，让我们有意识地戴上永生之冠。是谁创造了这个世界？他永远是世界的主人，我们的错误是他前进的脚步。我们生命的剧烈变迁，战争与辛劳是艰难的呼吸。我们的罪恶、悲伤与眼泪，在其中有他在导航，他的知识超越我们的无明。无论我们要承受什么样的表面波澜，无论我们是否罪恶滔天，无论我们此生命运如何，当我们什么也看不见，只能随波逐流，裹足不前，一个强大的带路人仍然引领着我们穿越这一切。在我们为这个超级分裂的世界服务之后，我们将享有与生俱来的权利，神圣的喜乐，与神合一。Invitation. With wind and weather beating round me, up to the hill and the moorland I go. Who will come with me? Who will climb with me? Wade through the brook and tramp through the snow. Not in the petty circle of cities, cramped by your doors and your walls I dwell,
Over me, God is blue in the welkin. Against me, the wind and the storm rebel. I sport with solitude here in my regions. Of misadventure have made me a friend. Who would live largely? Who would live freely? Here to the wind-swept uplands ascend. I am the Lord of tempest and mountain. I am the spirit of freedom and pride. Stark must he be, and a kinsman to danger, who shares my kingdom and walks at my side. சுழன்றடிக்கும் சூறைக்காற்றின் நடுவே நான் குன்றில் ஏறி பாலை வழி நோக்கிப் போகிறேன். எவர் வருவார் என்னுடன்? எவர் ஏறுவார் என்னுடன்? ஓடையின் சேறு கடந்து பனிப்பாறையை மிதித்துச் சென்றிட குறுகியதாம் நகர்களின் எல்லைக்குள்ளே அருகருகே நெருக்கிடும் உங்களின் கதவுகள் சுவர்களின் உள்ளே நான் வாழ மாட்டேன். எனக்கு மேலே இறைவன் நீலவானமாய் விரிகிறான். என்னை எதிர்த்தே காற்றும் புயலும் புரட்சி செய்யும். நான் எனக்குரிய வெளிகளில் தனிமையில் கிடந்து களிப்படைவேன். தோல்வியுறும் தீரச் செயல்களையும் துணையாய்க் கொள்வேன். இங்கு காற்றடிக்கும் மேட்டு நிலம் தன்னில் என்னுடன் தான் ஏறி பெருமித வாழ்வை சுதந்திரமாய் வாழ்ந்திட விரும்புவார் யார்? நான் கடும் புயலின் நெடுமலையின் தலைவன். நான் சுதந்திரத்தின் பெருமிதத்தின் ஆண்மன். என்னுடைய ராஜ்யத்தை பகிர்ந்து கொண்டே என்னோடு நடப்பவன் தன்னுறுதி உள்ளவனாய் இன்னல்களின் உறவினனாய் இருத்தல் வேண்டும். The silence. Into the silence, into the silence, arise, O spirit immortal, away from the turning wheel, breaking the magical circle. Ascend single and deathless, care no more for the whispers and the shoutings in the darkness. Pass from the sphere of the grey and the little, leaving the cry and the struggle into the silence forever. Vast and immobile, formless and marvelous, higher than heaven, wider than the universe, in a pure glory of being, in a bright stillness of self-seeing, communing with the boundlessness, voiceless and intimate. Make thy knowledge too high for thought, thy joy too deep for emotion. At rest in the unchanging light, mute with the wordless self-vision, spirit, pass out of thyself. Soul, escape from the clutch of nature. All thou hast seen, cast from thee, O witness. Turn to the alone and the absolute. Turn to the eternal. Be only eternity, peace and silence, world-transcending nameless oneness, spirit immortal. En el silencio surge, oh espíritu inmortal, alejado de la rueda giratoria, rompiendo el círculo mágico, asciende, solitario e inmortal. No te preocupes más por los susurros y los gritos en la oscuridad. Pasa de la esfera de lo gris y lo pequeño, abandonando el llanto y la lucha,
al silencio para siempre. Vasto e inmóvil, sin forma y maravilloso, más alto que el cielo, más ancho que el universo, en una pura gloria de ser, en una brillante quietud de automirada, en comunión con una infinitud muda e íntima. Dirige tu conocimiento tan elevado hacia el pensamiento, tu alegría tan profunda hacia la emoción. En reposo, en la luz inmutable, silenciada con la autovisión sin palabras, espíritu, sal de ti mismo. Alma, escapa de las garras de la naturaleza. Todo lo que has visto, expúlsalo de ti, oh testigo. Dirígete hacia el único y el absoluto. Gira hacia el eterno. Sé solo eternidad, paz y silencio. Oh unidad indescriptible que trasciende el mundo, espíritu inmortal. कृष्ण, अब मुझे आत्मा के जन्म का अर्थ मिल गया है। इस भयानक और मधुर ब्रह्मांड में मैंने पृथ्वी के भूखे हृदय को महसूस किया और स्वर्ग से परे कृष्ण के चरणों की आकांक्षा रखता हूं। At last, I find the meaning of soul's birth. Into this universe, terrible and sweet. I who have felt the hungry heart of earth, aspiring beyond heaven to Krishna's feet. मैंने अमर नेत्रों की सुंदरता देखी है और प्रेमी की बांसुरी का राग भी सुना है। अमर आनंद के आश्चर्य को जाना है और अपने मन में सदा मौन रहने वाले दुख को भी। I've seen the beauty of immortal eyes and heard the passion of the lover's flute and known a deathless ecstasy's surprise and sorrow in my heart forever mute. अब संगीत और निकट आ रहा है। जीवन एक विचित्र प्रसन्नता से कांप रहा है। समस्त प्रकृति एक मोहग्रस्त वीरान जो अपने स्वामी के आलिंगन करने, स्पर्श करने और होने की आशा कर रही है। Nearer and nearer, now the music draws. Life shudders in a strange felicity. All nature is a wide enamored pause, hoping her Lord to touch, to clasp, to be. इस एक क्षण के लिए न जाने कितने युग बीत गए।
अंततः अब संसार मुझ में पूर्ण होकर तड़पता है। For this one moment lived the ages past. The world now throbs fulfilled in me. At last, Krishna. Cosmic dance. Two measures are there of the cosmic dance. Always we hear the tread of Kali's feet, measuring in rhythms of pain and grief and chance, life's game of hazard, terrible and sweet. The ordeal of the veiled initiate, the hero soul at play with death's embrace, wrestler in the dread gymnasium of fate, and sacrifice a lonely path to grace. Man's sorrows made a key to the mysteries, truth's narrow road out of time's wastes of dream, the soul's 7 doors from matter's tomb to rise are the common motives of her tragic theme. But when shall Krishna's dance through nature move, his mask of sweetness, laughter, rapture, love? ब्रह्मांड के नृत्य 2 भाव। काली की पदध्वनि। ब्रह्मांड के नृत्य के 2 भाव, काली की पदध्वनि, दर्द, शोक, दुख, समता। जीवन का जोखिम भरा खेल, भयावह और मिठास। नायक का संघर्ष धुंधलगी में से होकर गुजरना, आलिंगन मृत्यु से जीवन का। आत्मा की खोज, भाग्य का विद्रोह, एकांत का रास्ता एक, कृपा, त्याग के कारण अनेक। रहस्यों की चाबी दुखों के पार, समय का सपनों में गंवाना, सत्य की संकीर्ण राह पर चलना, पदार्थ के घनत्व से उभरना। खुलेंगे आत्मा के 7 द्वार,
यही तो है काली का विषाद विकराल। किंतु कृष्ण के नर्तन का सुख प्रकृति में कब समाएगा? उनका चेहरा, माधुर्य, हंसी, उल्लास, प्रेम कब उभर कर आएगा? प्रेम कब उभर कर आएगा? प्रेम। To the sea. O grey wild sea, thou hast a message, thunderer, for me. Their huge wide backs thy monstrous billows raise, abysmal cracks dug deep between. One pale boat flutters over them, hardly seen. I hear thy roar call me. Why dost thou linger on the shore with fearful eyes, watching my tops visit their foam-washed skies? This trivial boat dares my vast battering billows, and can float. Death, if it find, are there not many thousands left behind? Dare my wide roar, nor cling like cowards to the easy shore. Come down and know what rapture lives in danger and o'erthrow. Yes, thou great sea, I am more mighty and outbillow thee. On thy tops I rise, 'tis an excuse to dally with the skies. I sink below the bottom of the clamorous world to know. On the safe land, to linger is to lose what God has planned for man's wide soul, who set eternal Godhead for its goal. Therefore, he arrayed danger and difficulty like seas, and made pain and defeat, and put his giant snares around our feet. The cloud he informs with thunder, and assails us with his storms, that man may grow king over pain, and victor of overthrow, matching his great unconquerable soul with adverse fate. Take me, be my way to climb the heavens, thou rude great sea. I will seize thy mane, O lion, I will tame thee and disdain. Or else below, into thy salt abysmal caverns go. Receive thy weight upon me, and be stubborn as my fate. I come, O sea, to measure my enormous self with thee. Ô mer grise en furie, tu as un message pour moi. Tel le tonnerre, tes houles monstrueuses soulèvent leurs énormes et larges dos, creusant l'abîme entre elles. Je devine dans la brume un bateau qui tangue au-dessus d'elle. J'entends ton rugissement qui m'appelle. Pourquoi t'attardes-tu sur la rive, suivant avec des yeux craintifs l'assaut de mes crêtes vers leurs cieux blanchis d'écume? Cette frêle coque brave les coups de mes énormes vagues et flotte. Si elle trouve la mort, n'en reste-t-il pas des milliers d'autres derrière elle? Affronte mon vaste rugissement et ne t'accroche plus comme les lâches au paresseux rivage. Plonge et découvre l'ivresse du danger et de la défaite. Oui, ô puissante mer, je suis plus fort que toi et je domine tes flots. Sur tes crêtes, je m'élève. C'est un prétexte pour s'ébattre dans les cieux. Je plonge dans tes abysses pour connaître le cœur de ce monde tonitruant. S'attarder sur la terre ferme, c'est perdre ce que Dieu a voulu pour l'âme immense de l'homme,
en lui fixant pour but l'éternelle divinité. Aussi déploya-t-il dangers et difficultés comme les mers, créa douleur et défaite, et autour de nos pieds mit ses pièges géants. De la foudre, il anime le nuage et nous assaille de ses tempêtes, afin que l'homme puisse devenir maître de la douleur et conquérant de la défaite, et mesurer sa grande âme invincible à l'adversité du destin. Prends-moi, sois ma voie pour gravir les cieux, toi, rude et formidable mer. J'empoignerai ta crinière, ô lion, je te dompterai et je te dédaignerai. Ou encore, je descendrai tout au fond de tes abîmes. Je supporterai le poids de ton immensité et serai aussi obstiné que mon destin. Je viens, ô mer, mesurer avec toi mon gigantesque moi. The blue bird. I am the bird of God in his blue, divinely high and clear. I sing the notes of the sweet and the true for the gods and the seraphs' ear. I rise like a fire from the mortal's earth into a griefless sky and drop in the suffering soil of his birth fire seeds of ecstasy. My pinions soar beyond time and space into unfading light. I bring the bliss of the eternal's face and the boon of the spirit's sight. I measure the worlds with my ruby eyes. I have perched on wisdom's tree, thronged with the blossoms of paradise by the streams of eternity. Nothing is hid from my burning heart. My mind is shoreless and still. My song is rapture's mystic art. My flight, immortal will. Я Бога птах, Його блакитній вис, небесно неосяжний і ясний, співаю ноти, солодкі та правдиві для слуху Серафім. Я підіймаюся, як вогонь із смертної землі в чисте небо, і на стражденний ґрунт горошений йому вогонь насіння радості. Перо моє летить у чистий світ, залежить простору та час. Блаженства вічного обличчя несу та духа благодатного. Світи очима необійними мірями. На древі мудрості є усіяна небесним світом. Біля потоків вічності раю притулок я знайшов. Ніщо не скрите від мого палаючого серця, а розум мій справді. Пісня – це вдохновенна радість тайного творіння. Політика – це безсмертна воля. Savitri, Book 3, Canto 4, The Vision and the Boon. A giant dance of Shiva tore the past. There was a thunder as of worlds that fall. Earth was overrun with fire and the roar of death.
clamoring to slay a world his hunger had made. There was a clangor of destruction's wings. The Titan's battle cry was in my ears. Alarm and rumor shook the armored knight. I saw the omnipotent's flaming pioneers over the heavenly verge, which turns towards life, come crowding down the amber stairs of birth, forerunners of a divine multitude. Out of the paths of the morning star they came, into the little room of mortal life. I saw them cross the twilight of an age, the sun-eyed children of a marvelous dawn, the great creators with wide brows of calm, the massive barrier breakers of the world, and wrestlers with destiny in her lists of will. The laborers in the quarries of the gods, the messengers of the incommunicable, the architects of immortality. Ein gigantischer Tanz, Shivas, zerriss die Vergangenheit. Es war ein Donnern wie von Welten, die einstürzten. Die Erde wurde mit Feuer und dem Gebrüll des Todes überrannt. Mit Getöse eine Welt zu erschlagen, die sein Hunger geschaffen hat. Es war ein schriller Klang von Flügeln der Zerstörung. Der Schlachtruf des Titanen war in meinen Ohren. Aufruhr und Lärm ließen die gepanzerte Nacht erbeben. Ich sah die flammenden Pioniere des Allmächtigen über die himmlische Schwelle, die ins Leben führte, in Massen auf den Bernsteinstufen der Geburt herniederkommen. Vorläufer einer göttlichen Schar. Von den Farben des Morgensterns her kamen sie, in den kleinen Raum des sterblichen Lebens. Ich sah sie die Dämmerung eines Zeitalters durchqueren, die sonnenäugigen Kinder einer wunderbaren Morgenröte. Die großen Schöpfer mit der weiten Stirn der Ruhe. Die wuchtigen Bollwerkbrecher der Welt und Ringer mit Vorsehung in deren Listen des Willens. Die Arbeiter den Steinbrüchen der Götter. Die Botschafter des Unmittelbaren. Die Architekten der Unsterblichkeit. The golden light. Thy golden light came down into my brain, and the gray rooms of mind, sun-touched, became a bright reply to wisdom's occult plane, a calm illumination and a flame. Thy golden light came down into my throat, and all my speech is now a tune divine, a paean song of thee, my single note. My words are drunk with the immortal's wine. Thy golden light came down into my heart, smiting my life with thy eternity. Now has it grown a temple where thou art, and all its passions point towards only thee. Thy golden light came down into my feet. My earth is now thy playfield and thy seed. எனது பொன்மய பேரொளி வந்தேன் மூளையில் இறங்கியது. சாம்பல் பூத்த என் மனதின் நரையெல்லாம் ஞான நுண்ணுலகிற்கு ஒரு பிரகாசமான பதிலாய், நிச்சல ஜோதியாய் ஒளிரும் சுடராய் கதிரொளிப்பட்டு துலங்கியதன்றே.
நினது பொன்மய பேரொளி வந்தன் கண்டத்தில் இறங்கியதே. இப்போதென் பேச்செல்லாம் தெய்வீக சுரமாகியது. நின்னை போற்றும் பாடலே எனது தனியொரு பண்ணாகியது. எனது சொல்லெல்லாம் அமரத்துவத்தின் தேரலை பருகியது. நினது பொன்மய பேரொளி வந்தன் இதயத்தில் இறங்கி நினது நித்தியத்துவத்தினால் எனது வாழ்வினை அடித்துச் சமைத்தது. இப்போதோ அது நீ வாழும் கோவிலாய் வளர்ந்தது. அதன் விருப்பமெல்லாம் நின்னையே குறியாய் கொண்டது. நினது பொன்மய பேரொளி வந்தன் எனது பாதத்தில் இறங்கியது. எனது பூமியோ நினது லீலையின் களமாய் நினது இருப்பிடமாய் ஆனது. நன்றி. Yanda